eftir að Ásdís hringdi í morgun og sagði mér frá því að pabbi lægi undir honum og þá ákvað ég að fara að drífa með að stað. Þetta eitthvað sem ég búinn að hræðast allan tíman. Koma að því. En ef það einhver maður sem hefur hvatt mig áfram í öllu þessu þá það pabbi. Og ég ákveðinn í því að halda ferðinni áfram. Það ekki í anda pabba að gefast upp og hætta við. Ég verð að klára það og það verði erfitt. Þegar ég millilendi í Bogota í Kólumbíu þá fékk ég fréttirnar að hann farinn. Það að missa foreldra sína það bara ótrúlega erfitt. Það óbóðslega erfið stund fyrir mig. Pabbi var náttúrulega nýraður, mátti búast við þessu og ég gerði ráð fyrir þessu þegar ég kvaddi hann. En það sem gerði þetta mér auðveldara fyrir var það að ég var búinn að skrifa honum svo oft í gegnum dagbókafærslurnar mínar og senda til systur minnar og hún var búinn að lesa þessa dagbókafærslur til hans og setja það í kassa sem þau kölluðu gullkistuna. Þetta var bara það fallegasta sem ég gat skrifað til föður minns. Mér fannst ég hafa hvatt föður minn á mjög góðan hátt, þó ég hafi ekki verið á staðnum. En þar var líka annað sem hafði gerst. Nýtt líf hafði vaknað. Ég var góðum með annað barnabarn. Ég tók mynd af þeim bræðrum og þeir fylgdu mér síðan síðasta spölinn. Til þess að vera alveg hreinskilinn, þá var ég búinn að finna það að það var einhver þyngsl komin í konuna mína út af ferðalaginu. Og ég áttaði mig á því að ég var að deila meiri upplýsingu með öðrum en henni. Ég var að hlífa henni, en hún upplifði sig kannski svona sem fyrir utan þetta. Ég ætlaði ekki að láta það hafa allt of mikil áhrif á mig, sko. Kannski undir niðri fann ég eitthvað að þetta myndi hafa áhrif á mig. Þannig að ég held ég hafi kannski ómeðvitað farið bara í svona einhvern, eins og ég segi, svona töffara feeling, sko. Já, látum hann bara þetta. Já, hann gerir þetta þá bara og allt í fínu. Og ég fann líka út úr því að það voru vinir og vinkonur sem voru svona hálfpartinn að hneykslast á því hvernig með hann Kristján? Hann bara að leika sér þarna úti og ætlar hann ekkert að koma og hvað ætlar hann ekki að vera 4 mánuði, það eru komin 6 mánuðir og verður hann 10 mánuði. Þannig að hún fann fyrir þessari pressu. Auðvitað voru náttúrulega mjög margir góðir og styrkir vinir sem að studdu rosalega vel við bakið á mér og voru mjög ánægðir með hann og stoltir. En það var þetta sem ég fann fyrir líka, að fólk var svona, því fannst þetta einhvern veginn hálfgerð eigingirni í honum að vera að gera þetta. Ég verð að segja það, ég fann alveg fyrir því og mér fannst það ósanngjarnt, þannig að ég var farin að standa með því svona að verja hann. Eftir hún búin að ræða þetta, koma þessum hlutum frá, þá fór ég til Síle aftur. Frá Síle held ég inn í Perú og ég verð að segja frá því að árið 2011 þá voru við hjónin, Ásdís og ég, í Suður-Ameríku í 3 mánuði að ferðast Við leiðum okkur þann lúxus að ferðast frá Lima, höfuðborg Perú, niður að svokölluðu Nazca Lines. Það eru stór listaverk, formuð í fjöll og þetta sést eingöngu úr ákveðinni hæð úr flugvél. En þetta tók okkur 2 daga að fara þarna niður eftir. Og á leiðinni þá hafði ég beðið bílstjóranum að fara inn í favelu, það er að segja fátækra hverfi. Mér langaði þess að taka myndir af fólki þar. Og þá keyrum við út úr borginni og allt í einu beygir hann til hægri og niður í svona fátækra hverfi.
og ég byrjaði að mynda. Í fjarska sé ég gamlan mann koma labbandi og hann segir við gætin okkar að Chincha, hún hafi orðið fyrir jarðskjálfta fyrir nokkrum árum síðan og það voru fleiri þúsundir manna sem dóu og þau hafi í sínu húsi ummerki frá þessum mikla jarðskjálfta og spyr hvort við vildum koma og horfa á það. Að sjálfsögðu. Við höfum minnstan áhuga á ummerkjum jarðskjálftans, heldur fyrst og fremst bara að komast inn á heimil og sjá hvernig fólki bjó. Og fyrsta síðan séð bara gömul kona á fleti við innganginn og mér fannst hún bara að vera nánast á dánabeðinu. En þarna var 7 manns í heimili og þetta var ótrúlegt að sjá. Og við fórum í svona stórmarkað og við keyptum þar inn alls konar dót. Þetta var nálægt jólum og við mætum á staðinn sem nokkuð skonar jólasveinar. Anda, pasa adentro, gordita. ¿Tu nombre cuál es? César Morón. César Morón. César Morón, México. Svo kvatti hann með nokkrum orðum og ég sagði hérna umslag og í þessu umslag peningar sem við Ásdís viljum að þú notir til að koma konunni inn á spítala. Þetta fólk hefur alltaf átt hug okkar síðan við hittum það. For the boys. Yes. The people living there. Ekkert heyrt frá þessu fólki síðan. Þetta var 2011. Nú ég staddur 2015 í Perú. Og það bara öll fjölskyldan bara kemur út og Oh, this is so nice. það bara kom upp í fangið á mér. Og þetta var bara unað stund að hitta þetta fólk aftur. Og það var alveg ljóst að þau hefði ekki glemt okkur. Og gamla konan, hún sagði þið bjargaðu lífi mínu. Það bara ekkert flóknar en það. En gamli maður var dáinn. What brought him to death? Cancer? Y casi ha sido como cáncer al hígado. Scanter. Cancer? En þessi stund, hún framkallaði enn meiri tengsl við þessa fjölskyldu og ég hef haldið núna þeirri tengingu og á vonandi eftir að gera í framtíðinni. En þetta var gæðastund.